Kongching Football Club atum kapatir pi ponalong Hanjanglangso Football Club atum kachirabdun pen kecheng si karitang Jamin Timung chikimo football kachepate phaikuni ni final kebarni pen Hanjanglangso kapathuak lamalong pangcheng ponbomlo Kasa district player karitang Jamin Timung aphan milur ke kaila pen mirbat ponsi chikimo ponlo HSAMI phu EM barim Jivan Chandra Pathak alu hiaman pen chitongdun Lasonak taxi Rada Cyclem Bang Robi Rongpi Mojadar Mukut Terang Lokhiram Rongpi Hemari Tokbi La Pen William Singnar Alparta SGB Riso Hanse Tumta Chetongdun Kachetongdun Aluhia Tumpen Kapathualong Karlitang Jamin Timung Alanglita Inut Hanjanglangso Hawar La Pen Alparta Karbiang Long Along Football Kapathualong Inut Kethek Serabang Phusi Alangli District Player Anta Chipamandundu Kecheng Arni Kachepate Ponlake Kongching FC pen Rongkangtur FC tumang bongsi pathu pondo kapathu ke chengpon Kongching FC tum ke thek serajok first half hutsi goal hini pen paprang pon pomla lasonsi second half kapathu pon hutsi tame Kongching FC tum kachiting krubajok goal hini thap thu thotsi pangrum pet goal pli la pen Rongkangtur FC tum goal isi an kachitu tunun chodajok Kongching FC tum si chipai ponderlo Kecheng si kachepaterni kithek nai mate man of the match anong e lima jamiraphan klimso timung piare deng pensi pajoi ponlo Bokajan pen alanterang karbiang live